Mirel Mingsel YouTube channel sige Maikhum Mayam bikas NBS na ikong noona taram nokseri Mayangi mafamdo kudol tamchena bagida makta nga sisyu ano ba full horror story maghag pudo na luxury Wari sige mamingdi Maikhum Hingliba madilay kidraba kanaga marilay na jade pum na magwakal na mapung pana sagasado ni isabani Soy kilan kiba kaya yaura basu mayam na ngakpigani Haugsik amuk tamin na rasi Maikhum. Kulgi lampak aduda angang karasana doon na layrambani. Miya malak pa duda makoy miyam sang na sanarambaga do tuklaga. Tawoy na tana-tana doon na laknari. Tekoy! Tekoy! Tekoy na koy! Tekoy! Lakliba misakto nupigom na tekoy na koy tao doon na. Hay! Noy na usita ba yam tao nuko? Kupaksina na kazay duda nalakani kore mada. Tekoy dana kari thoy na togju sarino. Ay sibonoy na hanroha. Angang singdo na. Tada kogduira isi kogduira kangdabani na. Tekoy kogjabane kaino. Nupa nang natada kaurura susawi. Adu ayradi tekoy kogtaba. Hayeng wai nupi tibagi mahut nupa sin kidoiro tekoy ha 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 ha. Angang singdo asi hayraga kudombiga tindo na nokseli. Nupi sabi do na. Hay, hanjin tekoy dana sumtawina. Usita ba may yauri nga sidagi dina. Isi tekpi dana kaurakada ba. Kangabara. Adu natradi nanap jongtok na ba na. Nahumdo da tari kangu. Angang napso ba sing sidi. Siya hayram laga. Fet ka tao do na. Tek dana satkri. Mani, mahak nupa oy jerabasu. Nupigom na tekoy na koy tausi. Isam-sam na hayrabada. Mahak asin nupi sabi haybaduni. Aduna angang dagi hauraga laikay miyam na mahakpo hek lakna biribani. Karasat laga laikay pukri asaw bada ising soklambi mawamana. Ay ma, tekpa natra nang ba? Tekpa kudong biyo kayo tauraga. Ihan bada na ay giming tekpa kaudre. Tekpi kaure si mga sidagi kangjelo. Maudo na. Haha, naming suna sana untok sa rabro nang ba? Tekpa na. Ondra di kayo no, sana ba ming tonjabani na taong nate? Noy di ay ubagan nok na doy na tauraga layre. Ado na di nok noksera suno na tekpi onto eh. Mawado na, nok na ba nate niya, nung sida na lang na ba nina nang ba? Ho si na si oiraga niya, nang bu sarda kay daw rabano, nang layta ba sinungay te niya? Tek pa na. Ho isaga sana ba puloy set pa kiba tamuri ba? Mawado na, hay ma. Yam na pay niya do diya, kul sigil luhong kongdong ba aki amawgi tabakta nang naloy kebi ba yare niya. Tek pa na, ho adugi ne ay su tamjaruri ba siya, noy miyam na nung nabira siya na, ay di noy gi mateng pangge na taoy na sinpam si tamluri ba ni. Adu di yung suyaw re, ay lihurage, inaman na tanda sa tsakro. Maudo tek pagi, inama hay ba wahay do da nok laga. Hoy, hayram laga masusat kri. Tek pa na siyang magpudo ubada mama ibi ama amubina. Hay ma, ibu mo nang dilaka ni kot kaniso amat na pause lagpalayta na hek na pause lay sibo kaino ay disakso hapawdra. Tek pa mama na ibu mo kaurak pa duda sumang matol da gid pamta kiduna makong do sang na tingtok lari hayraga pidring kauraga kapngang taurakli. Ibu mo haybo haydo hay gano hayba na troay na. Isamag nupi on bang amdrasu, mingdudang oirasu nupi oisagi. Ibong o kaurak kanu, ibi ama kauro hayba na tro. Amubin, askarino ni tauri sibo. Lai mayeng ning kidred ako. Paglibra hayba ni da tau sa sari sibo. Ay da sangja krageda. Si hayraga macha na tauri ba to han na yung lamda, hagot to na sang. Tek pa sumama sang kiba to ga, hagolak to na imong sang. Matam jo sumhaw kiba na. Numida ang gimatam yawrakli. Mama masasak sa amin na raba matong tiyak pa magi ka sanglak to na famung da famta to na wakal kan bagi mawong da ngay hakli. Ado ga awalak to na Mingsel mama ang dilip to na masana masabo yeng sa to na machil da maraw layba minok ang masutamki. Matang ginamit ni. Amubi ising swak pa laykay gipukri asaw ba da thorakli. Nupi amasu lakpag mapasa na doon na makoy ani punna wari sa doon sa minay. Ranchanana, isi amubiya, tek pa suhalo yadro, Madi sumba siyang pamzaday niya. Isiya na wana sok daw sarwa. Amubina.
Hoi bihema, yahurak baga wai kori kohina tahiragana, pidol singkatana duk maira katok tahuriye. Ainya mitka sinaraponi. Ranjana bihema, kari nungi puklubono de hek yahuraponi. Ranjana na, ada tahi ise, ado masibu hana di sumaina tauram dabadainya, kamaina tauduna pamluribano kanghodrene. Amubina, sumi. Aina poglak pada soirak pa isa rin nati. Adabu kamahin tauribano kanghaude. Mana pungkak saurak padagi asum na taukriba sini. Pana siyamdok na buhot na yadra. Mapaado su amakakpok sa masana asum na taurak pa sida wakal na layman oida na sikreda na. Magi hangtaki mapaado sikraba. Kallu ragani ay sauning ba na loira ba sa ni Ranjana ibihama. Ranjana na. Isya, adumay na suhay se, nungayti, karateksay haijabagi wani, magi mataw nupi masa ama na paubat tamjabang ambanati, magi ingaw saba mataw sida, ay koy sunung sida na lang na ribasini, mahik ubaga, isigi mateng pang na bani haida na, asum na tawhan bani hek kantoglo. Mana nipa daw na layram labadi, mateng tawina ba layta na isiwa ba na pere haida daw ni. Amubina. Hoy. Adumay ni hek kantok patare na upay laytrabani na. Makoy ani sumori sa na. Ising dosok to na kami narakli. Sumi, tek pa si mama puknungi asum na taurak hibanati. Maang na pungkak saurak padudagi asum na taurak hibani. Mama mapana siyemdok na bafanakan na hotnay adubo arim batataki. Maang na asum na oirak libasi karigino taseng na oiribra natragana Maikhum upto na lila sanaribra haibasigi marumda arot pa amadilayri. Adubo hausik paugi oina di kanana sukhangdri nung tilgi matamni. Sana zabi mata ahum madu singju saba abok yai mabigi potfamda nok to na thorakli. Makoy awam lakpa ubada hanuwidosu hanak hanglabagi matawgum nukmi kaurakli. Yai mabina. Isu ahum lakla bro. Lao. Ngasay digi aisu ngasidi nakoy ahum toglakte kay dawrabano kalang libani. Senuna. O sida niya abo pazaw yaroy dabi ame yawrise masingay bada tingi bani. Aboki potfam pau singju saba thokpa sida karibu girno khangde kegibasina kegibasima pakpina is nangna kayam phajaradana yare bema khuningkai nangsu keu yadro migi kebada pana doksaro ho nangsu keyo senuna is isam samna keu haibani khuningkai ka dikainu ha noi na pada kai bro kundoraina asiyare ba noi anisidi kainu khangde hui haudong dong na sikna dawda tawragale. Yai mabi noktuna. Isu kundo na haiba sumi. Singju saba nung tigila isida na. Ani sin noong matasik na daba numit yaude. Mayumbo pan baga kangkidra kangdre ne. Kundo rayna. Ado ni abo maray na suksaraga layzara sani. Kana bawa na teda. Singju dudum haw na simbiro abo. Abo ki singju sa. Noong matasahuda bada isa se saray haubugum na niya. Layfang kang manati. Yai mabina. Tida nga ubisidea si haida na singju borado ning tina siyem sado na pirakli kundorayna noy ani nga kanahu ko ay sare ani do sukhanara modo lepto na wanga nga dabi singju do saba hauki makoy na singju sari ngay tiek pasangakto na ay ma hingsabi sa noy ahum di sida nungay na singju sada na layram libo oira ay kasi hubiram ba natin ya ay na di singju se layraga noy ani hauraga kundoray hoida saru sena singju layba thugla iside aduga moy na di mabu phatangay makoy danga saraga layramina shenuna ta thekpa saunu he ngaya kaw thuglu bani pakpi na amu saba hauda ngai ri ta thekpa samina rasila o thekpana he ta thekpa dana kari thu ina tawja sari no na khajai du khupak sena tharakani isi thekpi ko ahum da punna aima haha idana nokli kundorayna hoise ise thekpia singju sara silao saudana lairano natradi loikibana hanjakisini ko thekwasu kundorayna nokfet ka tauraga kaurakpaduda harauna kundoraygi nakal famthaduna wari sana singju saminai numidangi matam laikai do ngasidi isiksi
nahan makhaidi kalen maisa khangbo oina khulgi lampak laira khulak asi masi hangsik langba thoglakpa mina numidang ni haiba phau kauna bani ado bunga sidi lambi sorok aduda thokna khidri anam ahasu bagum yum da thong sena lon sinna duna lainarami ahingi matam yawraklabada khulonga sidi nungsit na koi silakli arapada tawbu hui kayasu hauna duna amukta da pulap kablakli lambi sorok aduda karigumba mane ikoi na satuna laibagumna sutawi tan sadana mikap thongnarakpa kharadi kaisu nattaba mataududa karino khangdana aki tujungba fawbugum tawri tanja sidani angang amana khanglaw khiba manba khonchel ama khangta tarai angang duna lawba loidringai masil men khibagumna su tawri ngai haki matung sa semagumna su job launa yanbagi thang makhol tarakli anakpada lairiba yum amani adudi ngasaidigi tawriba singadu mayek singna tari karino ni ngasi sibu hanagi iman manadi agiya khang asuk yamna pukliba sibu khanjai asum khanna nongan khiba khangaudi mathangi numini korau hanbana tarang thoraklaba sidadi kokta braja singjang taba gumlaba pawa masu sago narakli thekpa nungtigi matawgum sumang thelong wai sitnana taitho korau hanma mahakpu khurum janaba phidol singkhatuna thorakli khurumba loiraga mamai non khalakpada ayuk nganna haugattuna sajel oina aswai phau kai phau hangal anda hek satchabi amumido ngasidi ifing na humang kang khai thongala duda senselaklibodu uri thekpana kaino ima kaidawrage adu kanu humang kang khai senselaidubo khonga hamninglabra amubina imagi bungo namasi mangkumba yawrukige nangsulao laikai thaudokni thekpana kaino kanagi mangkumbano kana laitaba yawrage ima amubi kaptuna khonjelga thak niktuna othokpagi pau haibaduni dai uhaibana nati khondongi isu sanathoido misi sadana lampak mayaida siraga taramle angangdubu aduk minungsi hek laitana hatpa ngamliba miyoido thamoi palamloi matup tare thokna kakthatuna halamlibani angangdo emet mangna urakpo oibanane ai tu songi mitadom uraga laire angangdugi phibamdo thekpana asengro haidubu ima adumne hek tawba ngamba misu laibo oireko amubina angangdubu aduk minungsi laitana halamliba mahaksu misi sadana siba oisanu hai lao sigi matam natre ima chalam lage ngarang ahingsa sembugum karigo mayan thabagi makhol takibadu sanathoi hairiba angang si kanagomba amana sa kakpagum makoki saruk masagi saruk tongan matup tare thokna kaklaga hatpagi khonchel oiramli angang do hatok laga khulgi lampak tuda matup tare thoklaba masadu masi da sai khaiduna thamlambani yahongan ma ahal kharana thengnabadagi mathang pauthang tawrakpani angakpani mamaga tumsaramliba angang aduna karamna ahingduda thoglaktuna minungsi khangdaba misaktugi makhutta takriba angangdugi misida ubada mama mapa imung manungdi makhoina netliba laimai si singthokibagum manga sap manari thamoi puba ngamda nong khongbugum kapli mama adudi machagi phibamdu urubadagi gyan mangna haithakiduna mayam changdana laknari laikai miyam sukapnari asuk pikliba angang sibu kari maralgi asuk tamthina haliba nodana mataudu angang masa mamanaba singadu uhaningdraduna lampaktuda angang amata sangalamdi thamoi kaina sanathoigi mathau mangamsu laikai miyam sangdana adumak loisenbikri nungaite hairaga halakadabasu laitabanina nungthilgi matamaduda asiba hangba lakpa miyamaduna angawbigum ogna thoina kaptuna lairibi mama adabu themjanbiri miyoiba haibasidi taibang sida khongdara khiba numittudagi sibagi lamal tolabani isa sidi imau sidi kaisu khalluranu kayasi haibiramlaga angom ani ni hanakri sibon sungangnari kari maramgi angang dubu hatok piribano
ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯉꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯕ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯛꯄ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯨꯛ ꯄꯩꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯜ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯛꯄꯁꯨ ꯎꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯦꯛꯄ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯠ ꯁꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯣ ꯗꯥꯎ ꯊꯨꯝꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯉꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯣꯛꯅꯗꯅ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯃꯤꯠꯀ ꯅꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯐꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯃꯈꯥꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯖꯅꯤꯡꯕꯤ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯃ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯦꯛꯄꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯩ ꯄꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯕꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤꯔꯅꯨ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯀꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅꯒ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯁꯤꯟꯗꯥ ꯄꯧꯗꯥꯅꯕꯒ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯎꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯦꯝꯗꯤꯌꯦ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯊꯨꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯤꯜ ꯁꯤꯛꯂꯤ ꯊꯦꯛꯄꯁꯨ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯆꯠꯅꯗꯕꯤ ꯁꯥ ꯅꯃꯧ ꯁꯥꯏꯕꯤ ꯁꯥ ꯃꯤꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕꯤꯍꯧꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯔꯅ ꯆꯦꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯆꯩꯕꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯦꯛꯅ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯈꯤꯅꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯦꯛꯄ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯕꯥꯃꯣꯜ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯄꯨꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯕꯗꯧꯅ ꯅꯆꯤꯜꯗꯣ ꯈꯣꯡꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯊꯦꯛꯄ ꯁꯧ ꯇꯧꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯩꯊꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩ ꯆꯤꯟꯒꯟꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯊꯦꯛꯄꯅ 이병호 하이가누 이비마 하요 하이바 나트로 이마 한젠 하이나디 해낭시 아오이바 하누비 아쿠이비야 레호로 아시 하이람라가 이사우 이랑 따우나 틱틱다나 사나볼도 옙라가 이몽 쌍크리 누미당기 마탐니 마마 마사 싹 사미나리 싹 헥똑바가 틱바 마쿠투 쑥 룹투노 함독람라가 하굿키기 따우이 아무비나 해 룩학시디 까나나 로신비 하고도리바노 나콧 함똑바가 야키로 콜리까시 팽도 엉커 틱바나 아스 야리 이마 마님 파테비 말라까노 ngasay ayog ay naloy tawriba na tro numidang siri imana loy selo si hayram laga magi kada nang horoy matagom sangkiduna thong dulon sinki amubina masina numidang hek yawrak laba thong si adom lon sinkini thong hangdok laga tamu hayba simo sungya hek yadabani ngaw dori ber kainom tawri ahingi matamni maning thong do tapna hangdok to na thorakli thekpa ngasaytigi mahak pungpham asida bo ngaibada waserabani ahing asida mahak thabak ama pangthokadawri kari karamba thabak bu oirigaba ahing sida mahak na pangthokadoriba thekpa mahak na kari aron babu tawriba ahing sida tawgadoriba aron basina kari mahaki matawsina aron ba thabak tawde haibadi auba kanana su haiba ngamloi mahak na matam kara khulsidagi lapna lairuribasi isam samna laikhiba natti saharda poloi setpa tamlubani edana laikai miyamda haikribadu oidabani
ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯆꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯍꯔꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯃꯥꯏ ꯁꯤꯂꯣꯟ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯠꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯖꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯖꯩ ꯊꯦꯛꯄꯅ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ murum murum sonduna makhuta pairak liba thang macha aduna masagi khudang du da fat len thatli ashumna mahaki khudang degi ikheng kaya du laimai re hek sien tharak pagi ngasai khai saudana thek pagi koktul mayada koirei leiduna pairamba masi panba sara mera mafam khangdaba mamai panba fibamdu laimai da pai tharakuna marai sangna sangna tingthoktuna thek pagi ikheng adu ngarang ngarang ngangduna lekseli mitmang da sakpham aduna hek thorak paga thek pana sintha pangnaba khongsalasi maraksa mausagi mataugum aigi namu haksang sida kaidong laro hausikidi ikheng kharasina pelo orel thabak pang thokpa loiraga ikheng marakta naning tamna sana jaro thintaraganu kaidong laro lao mangna sumne hek hairakpaga ngasaim khai ikheng tabu khaurang lam laraba maraksado ururu laiduna thekpagi lawai koirel thaktudagi jara jara sankri thekpagi haksangda marak saduna hek sangkibaga mira sara khangdabadugi phibamgum thekpadu musin muna matu isomchom mamai isang sang mamit ngang sangang masi sirong panba phibam madudo onthorakle thekpagi phibamdu hausikti akiba fanglari taibong wakhaldi tai adabu taibong wakhaldi khanba ngamkhidri samugum ngarang ngarang ngangduna manam sut sut namlaga mamai asangbaduna laimaida dam dam namlaga fallauna songduna satkri mahang satkibadugi matung innaduna misum hairaba saroi ngaroi kayasu inakhirami masini thekpa mahakna matam kuinadagi tamluriba fattaba mahayasi khuladu mamangda sanathoi hatkiba numit adugi mataugum ngasisu isiksi kuntak lan sibagum kanasu ugi fangdi lairak kulak kontong koya miya mata lainadi mayum mayum da thong pona sina lon ahingi ninra lairimbi na sungkhibagum isi sina tumduna lainakri masi pumnamaksi thekpagi mahaigi mayani shamarak ngamarak olaraba thekpagi haksang aduna asum masum song song duna lakpana mani sangkhoi mayum yaurakli Shumang du nangihak leplare hairaga manam ipon pon zum zum launa matupa laba mamaiduna tang silin gum mareng mareng salam laga laimai da namduna golgi saijangi yanglen aduda makhol thokna dam chongkhatki mangna chongkhalakpugi dam lauba aho makhol aduda nungai na tumnuna lairamba mani sang mikap khang thok thok lai Fug haugatuna famung mayaiduda famduna kari makolno hausikta kribadubu amukka tarak pura yengi khanduna mana thangatlagalai mahak na takriba makholaduna yumgi miyoi kanana di tabanati adumak isi sina tumduna lairi makhoidi manisangna asumna mana thangatuna lairi ngai mapalomdagi meng meng lauba tabada hainadraba khonjelama Manisang, oh manisang. Haidana kaurakli ba konjel duda pukning amuk sangkri manisang du mapaldi kaurakli ba konjel si kanagino haibagum laksin aba hotnari adu bu konjel adudi mahak na laksin mangam khidi madugi mahut misumpu ba konjel da
Lao thoraklo, ay na nang bungay ribase, udrabro. Ay bukoy na ngay halano, asi haibong busado na, layram lengi patsababu yeng lusido. Sumna konjialdo na sumsung kaurakpaga, magsusumpang takibagum tauri. Apo na ba man na pubugong gyan takidri, mamit na ayeng ba amada yeng do na, kangkaldo hay dorak do na, famungdagi kumtarakli. Tap na magkonga do tang do na, tongi porol kang do na, mapalang da torakli. Magpumisum tau do na kaug torakli ba konjel si kanagi sunati. Tik ba na tadok pa maraksado gimatong inna ba misum lang tak pa kaiba taway sing do na ni. Manisang na mapalang di hik oglak paga, taway sing do kang na nok pa korakli. Nga sayang kayong giyang lienda tong lamba sa marak nga marak olara ba tek pa dosu haraw matoy ka na mamay dosu pere hayri. Tawaya man naman isang bu kulgi mangtam na misumtaw do na putokri. Marak sa olara ba tek pa su mamay do na yung giyang liendo da amuktang damlaw na namlaga mangtam na songkri. Sum na songlaglaga manisang himamang di chap lip lari. Sa marak man ba fibam maduna mitmang di hip lip silak paga manisang do gyan kang laglai. Mahak na gyan lakpada mamit ngang sangang na pang masipan ba matusom batang silingkom mamay asang ba doon ling set do na manampolap daw na fibam mamang magtadayam na naknalip lang ba do ubada ima faw balaw ba ngamda gyan mang na haitakri. Gian mang do na tari ba manis ang gimasado suro singdo na machiya madapusyali. Ado gatang silin gumlabang mamaya do na mabukto da kang tintin chilaga gro okay do na hibong til pumba mapal tohalakli. Asina supin ra do na laitol da sarupan di haibagi matagom apan balay ta na kalli mamaray do makanawa do da tingsen do na tadatlami. Madudagi masi ani do na manis hangi mamit aduda shrok law na lingsan do na tugay rami. Madudagi tangsanga man na manis hangi haksang adu matuptarit tong nagkaktatla ba matungda kulgi lampak do da saykay do na tamlamli. Manis hangi tadat ka ba ing naingtay ra ba maray do pudo na laklaga laikam hoy gi yonggi tongzil mapala tamlamlaga fan chong do na sakri. Mag na mayong hik yaurak paga maragsado tik pugi luriel do dagi paitorakli. Maragsado na hik paitoki baga tik pa hanagi matawgom taywang miwoy bagi sakpamdahan chalay. Magi ako'y badangang do na ko'y pay riba pibam do da yeng do na. Hay ba inba mapugi manay hay sidi adunita na ay pele hausikti. Haksang do naning tamjaruro, ikeng do kawum tan na tagsaruro. Mang na sumnihik hayrak paga, nga saim kay mahaki yatang ngay bagum layramba maragsado ngang do na mitmang dagi mang hirami. Tiyak pa haraw na magi kada sangakli, ado ga matanta angaw bagum haise. Karito e hausikti, tiyak pa ay ngonda karyam narubagi, napunsido mang ledana. Nachin naraydo yam ni helo bagi tasatado na toksareda na wangang kamjawon koda na karito e hausikti nung bunong ay bidi ay banupi sabi ni hayda na hanggoy tukat saba matawut pa karem katay na do na laknar papumba angang oira basuliyam na amatataroy sukoy na noigi minok may sakang do na layrak pa do hausiktagi di yararoy. Nakoy bawarake kando na ni ay na mahisi tamluri ba. Nakoy gi hanggoy mitiyang kang bagi matas hadri hausikti kanasuki ba laytre ay na. Mani masita butaw na ba ni mahak na asuk ko'y ba matam masi kul sidigi tap na laydo na fatra ba asuk tam tikra ba mahayasi tamluri ba. Magpunupi sabi ni Hayda na karyam na nagpapumba matway lauraga lamaw singbo saki kankibani. Mamang dalay kita ba angang sanatoy wasu tiyak pa na nga sige asigo misum tao do na putok laga hatkibani. Mag nahalak pa da karyam na do na lang narakli hay bagong kaysu kangjadri ba angang adubusu minung silay ta na tamti na hatok pikibani. Masigi mahay mahak supang da na tokadra tokloy.
Ausik mahak na Maikhum uptuna lila kaya sanarabasu mahaki sunong mahaiba numit adu soida na lakhini. Numit tu na laklabada mahak na fana mahay haisarabasu litok tu na siyan bayaga dabanati. Pumna magsigi mahay poloida kari oini khangda mahak pu usita na nganglak po kuding mag asyum na tawai lauraga mahak na ngamle lamal kumba saglabani kando na haraw sari. Miya mahalurabani haibagi masada na siyong batawda. Na dumharaw matoy ka na nungay na tumtakri. No nga lakli. Yahungan bakang bukara na nga sisyo nagi matawgom manisanggi matuptare tuglaba siyo haksang dubuteng narari. Misiya da miyoy pumnamak masado tuk lang nari. Kul sida miyoy anisu zelakli asyum na tamti na hatuklam liwasi. Karibu oiga dauri kananabu tauri ga bakhan bada makoy wakal toktri. Natre hairagana kul sida sa kay tamti baga toglak labra haidana siyo jat ki wakal sulam sili. Shomdana laikam hoigi yumdani mahak na yahaurak tu na koraw hanba ipabu kurumba toglak bada tongzil he kantorak baga inay tay na karigumba mataram libadu ubada koy daw langkat kiduna saung na hairakli. Ngasi niya, hui haudong aloy na hatok na to kani ko rin bada. Ahing da kulay kay kway chat labanina, kanagi amang mayom. Uchiya siba, nga makok maru siensya na napurak liba si kaya di yang kaya. Yengo ba si ayok iya haurak baga iinay si han uk na rabanina kaday digit habag tauram manggol oy daw ribano. Kaya mong oy ribano sina. Ontong na tangreda ko, sengdok daw riba siya. Hui hatke ko nga sidia, kami hui hatke. Si haire taram liba posak tu kay noy na sang sindno yengloy. Miyo ibagi maray atat pa ihing nahing tayba tatla ba maray ado amuk kasu tangkay na sagay rado na layram liba do ubada mahaklaway shatkri. Yeng bada hainad rado na mahak-ok daw do na handok itaw rin. Makinupasu laikam ni isaw lang kiba do da tumbayad rado na toglak pani. Makinupi na mabukpay sendo na hantok to nilay rambado ubada sinsindo na manamda po pubiraga. Hay nupi kay daw rea husik de isaw lang lamlaga sway da hantok lam libasin na karino. Isaw lang man na nabuk makadang olabanin nang bo. Laikam pakat na. Nupa, sida lay ribasi karino abuk de yung biyo ay sasi kay nom tawre. Lay ribasi miyo bagi atat pamaray na tra. Kamdaw na kaday di purak to na sida layram libano. Hui haudong nagasilak libra. Ay pakat pagahay na dabagan na loire. Amok tayeng lagalang topi kroba. Maginupa susang sinriyingi. Shumininupiya nang nahayba. Miway bagi maray ni masi. Hui haudong nagasilak libra ni sibo. Karay di oira basano. Tanjado dalay kay miyam ya lang na question na bado ubada kay daw ba yaw rabano kanna laikam ginupado na tonggal da sentok to na hangli hay bungo amok tangay ko kana kay daw ba yaw rabagena laikay miyam sina question na riba sibu kaday no nupa machado na kuraw huy tadri bro ini manisangdo mamangda sana to'y halam bagum halaga kulgi lampak na matuptare tong nagkagtalaga lang toklam lehay aduga masatay di mafamdo da loy layrami adubu maray su tadat pira mamali maray dumadi tiba kangri hay na wine nakal de lepton wa taramba laikam nupa masagi wa duda kari hay ba hay ragagyan mangdo hay takirami Lakliba ni pamasado ga pun na laikam bugyal lang na balak na raba matong makoy da hausik no ngalak pa da layram liba do tamdo na waram pumbak hangan do na iyang halaba matong laikay miyam gimanak talak laga manisanggi atat pamaray do makoy da lehaw riba do oy ga daw ribra amuk te yung biraro lao hay da na alamal laikay mi kara makoy da pun na lak minari laikay miyam su layram liba do iyang laba matong masisoy da no oy gani hui haudong nga busien do na puribra kamdaw na no kamdaw nga mafam sida layram manohay da na mahay angak pa amagaloy na nasoni laikay miyam do manisangi masado bukom jenta sindo na kumanung da haplaraga laikay gi mangdam na purak to na mataw mangampang tokpili macha mamawusing di mamagi oiram liba piba maduda mafamarang kang na nagkapnari macha ni pa ahol na mayam da sum na hayrakli mayam amuk tatabiyo kulay kay sidak sigomba misiya si imaga taraga anisuri asuk tam tiba mihat asi minabo oiribra lainabo oiribra haibado tidok pa mamataw taraban tumin na laishin manakana ba karisu panglay misingin at tohirak panatana
ngasi aigida thoklare hairadana kana magida amuk thoklak loi hainingai leiti aduna amanga ta thokba hendringai upai amak khana howna phagani masi isam chamna lofam thokti mangkumba yauba ahlamana sumi nangna hairibado wafam se ilai laina loba chumde kari maramgi kari gidamak kanana sumna tauribano haibase aikoi athubada thidokna batausi sumna sum taurabadi nongma natraga nongmadi khuntak lansiba hairadu oirani mayamsu adumna taurasi athubada thidokna bataurasi haidana khumnarakli ngasaidigi poloibe yaururiba mayamadugi marakta thekpasu yauri laikhamna kaplubagi mapi tai thoktuna mamaidu yeng thorakpada thekpana mangonda nokfe tauduna yenglamlibadu ubada maram khangna mahaktu sungki mitfam hongda sum nokmi tauduna yenglaga laibaduda hainaratraduna mirakta thaijinduna lepki sumna marang tauduna numit adumasu adum hauki ngasidi sana jabi mata ahum maki siamduna yai mabigi potfamda singju chaba thoglakli makhoi ubada yai mabi nokfe tauna karinoda ngasi sibu isiu singse yamna kin uida basanta laktauga yaubro sengnai ko ai noigi se pakpina au abo mamang laikai gi ta basanta do laktauga yawi pakpi wa aduda makhoi marido punna adum nokminai yai mabina Tida angau bisidia basanta na taraga nang thangaga marai pujakrani nupi thi khangdana lairido senuna aduna bu phareda abu lijarasu kubirani paisa masing thibada khubiga se tumdori potni aidum panchaleeda kundoraina ho yare tumina laibiro taningre nakong se mathau lepkhidawre yai mabi noklaga basanta sibo noi ahum makki punna laktauri bro natraga nakanage laktauri bano senuna mona sengau lakpi kundorai haibi taunga bisigini abo basanta do nakaldagi thiek pana khali kundorai gi kari basanta no haisibo mata ahum do thiek pa lakpadu da amada khuning na thinai pakpina as masigi thiek pa je amuk la e kamai taunya senuna aduni horen magi karando amuk tawraktana ko kundoraina kaigino sina mana aikoi hek thoki bagadum inaraisibo kamai khangjano senuna khangjade moina sumna sirol taunaringai thekpana amuk singju saba thokpasa aisu hekta hawro hairaga noina thante hekta thomi se karigino hingsabi noibo aiga poningdrabro kainom tawri noi nabuk fattaba tawjanu pakpina ho poningdabagi na tiye thekpi nasidine khoimu unaba thokpa adugi mathung marang hawringaida kauthu ubane saunu thekpana kanagi khoimu senuna ita kundoraigi thamoigi mabungodo ngasi lakani adugi tu ita kundoraina ngasi masum tangai ke thari base thekpana kundoraya nangdi angang ioi gai karam kan nupa koirami ba aina de angang oiri khalaga kundoraina ise thekpi na sarda lairingai dania koijarabado adum na makoina awai khum tauna wari sanaringai nupa manba chung piran saraba khaba amadi thoiba changsilakli thoibana isal mayam kyam kuirage ngairamba farak tadana khitang thengdokri sauya deko senuna saujade aikhoibudi ado mi amatangdi sauge tawrabani lum lauba khonjel de khabana noigi khulgi ahalama cycle ni kaine tu salaga leirami ado mayum phawba thinbiramani makhongdo sokpugi satpangamdadana adugi thengdokri sau kundoraina ho yare ai saudre sauge tawramasu saudre khaba nokfe tawduna phare adudi abokta singju tamalamo ibani swaida wariam tang sarusi asumna kundoraiga khabaga porfam adugi nakalda ukhamagi makhongda phampham semlibaduda famduna wari sanari thekpa laimina horiba makhoida wa matangangda kundorai hoibu yengduna lei kundoraiga khabagadi madu ubanati no khedana nungsina wari sanari madu ubada hele thekpana kaino khangdaba ihulama phawriba ngehaki matung wari watai khara hara sanaraga makhoi su mayum da hanakri
numittu thiekpa pangsauda sauningba haibadu oirri ngasai hek halakpadagi thabak tawbada isau irang tauribani mangna thabak tawbada kolik makol thokmanbaduda mama amubi taba ngamdraduna hai karino nangna ngasai digi thabak tawbada isau irang tauriba sibo isapu yangato makol thogalibadu tahoiribro haibinida nawa koiba phangdrabarana he sigaija nangbo adugi thabak khutaudu tawgadabo oiradina to tawbiranu nupi su sabiranu pele ai thiekpa sau tauna nupi saba sadabai wanati nupi sabi haibo haido anjin haigunu haiba natro aina hoi nupa koiba phangdre adugi saulangi ba kainu khangdin pangangda ngangi chaka si thongoida hei si hairamdana sakhomdagi padarat tawduna thoki amubi lauduna hai saksi de kanana lo senbi haudorino thiekpa sulawarakli ho hanubi nang lo shalo ai sararoi kada sauna sanglakto na murum soli hai gumadana kundoregi nupado masak phajai nupa maliko somna koida sauning numittu su hokri mathangi numitni laikam ising sokpa pukri achauda thorakli thekpa su ising sokluraga karakli makti thekpa ubada karigino khangde masadu ihai haina jadri kithi kirom tawbugum phausi thekpa su laikam lakpa ubada nokmi tawduna laikam na manak hek yausilakpaga ho ine laikam ngasidi kemta ngangaroidro ngangingrabro silai henbase kashu kanadabaniko haha si hairamlaga thek satki laikam su sor thingba makhai mahangna satkribado yengduna karino masina hairam libasibu khallaga lehowi nungtioldo thekpasu yauna mata ahumduga loinana fi sanaba langleiba khulgi kaithel machada thoglakpani halakpagi lambida khambaton hoigi kangbudo thengnari makhoi lakpu ubada khambaton kundorai karai da saluribano kundoraina langleiro banita khambatona nangna wana fi saduna laigadabugi saru inakta maharani gum laijuru lau haibubu kai nangnabu yaradina hanagi nupi ani du kaina thoki si haina kundoregi masam manada hainadana nali thekpana khambatongi makhutu kanthatuna karino tawri sibo oktaba mapal thoglakanu ko lemba khara tamsi khambatona hai nupi ni khangdabia shamrak ngamrak nangina thawkari lege nakhajaidu khunam sina chiselakani arimbada senoga pakpigana phibamdu farak taba tare khanduna makhoibu singduna purakli numidangi matambu yaurakli ahingi matambu ngaibada thekpa awaba haibado oiri mak ngasigi khambatongi mataudu khallu raga sauningba helaktuna matik thokpa laknarage khankhai nongyai sabuk matam yauraklabada hangi matawgum maning thonglomda thoglaktuna magi marak sadubu kauduna masa kaidong handuna saroi ngaroi kayaduga loinana fan songduna satkri mahangna songduna satpaduda tawbu hui kaya sukhongladuna koitan tanari asum songlakpana khambaton hoigi thonga yaurabada saplepi mamaidudi mareng satpa lepti manam poli matoi somba phibamduda khambaton hoigena kharamda sankri hanagum miyoi ataidi thiekpagi mahaina yai thaduna asibagum tumnari khambaton sui sina nungaina tumlambani adubu mapandagi mabu tablapa khonchelamana kauribadu tabada mikap thorakli nasonaba khonchelamana ta khambaton tabro aine thong hango ai nanakta lairuragi haidana yumdagi tuminna senthoraklabani maning thonglomda lao ai sida laire ta khambaton tumlambadagi fug hawatuna famung mayaiduda famlaga mahakpu kauribadu kanano aidana laksinaba hotnai khambatona aing nungyai sida kaurisibu kundore natranya khonjel sibo manida shumsala mana aigi inakta laklabani haisibo nungai sareda aidi kundorai aigi oidoraba mahakti kauraklibasi kundorai ni khanduna harau mathoi kakri makhong makotu phidring kauri harau mandana mapaldagi sumda tang kaurambadu khambatonadi tare khanglaga songthok thoklak mandrabaduda saptra amadu thongdu thillaga ta khambaton thong hango aibu loksin mangamuroi hairibro
nang thokla roidro Kambaton pakat na kundori sat kibatari khandana hobe hobe kum tharak laga maning thong do fat hang to I adu bu khangaude maraksa olaba thek puge leng leng sat laba mamai edu jara jara sang torak tuna khambagi mangak ti yechenki Kambaton mamai mami sangang sin sordu ik tawra I mitmang da uri bi piba madu ubadasu makibana thak thangnikli Sa amagong ngarang-ngarang ngangduna, maragsaduna. Kondora ibu nanggi atomi oy niloksa ni Haiba. Si Hairaga magi asengba sakamdo ontorakli. Ado bu mama idu di adomak yauri. Kambaton gi ngaksam ni yachinduna lairi. Kambaton ngak na wa ngang bang ngamboy ngamdaboy. Nupi sabi. Tiyak pam nokto na nupa mo oy bagi sakchaba konjelda. Mani, aini. Adubo ay nupi sabi natin, ay nupani. Kondoray manak nagnalay duna, maabos siya na bayan na basasin na kibani. Kondoray ay gini, kanam tagi oy bayaroy, madi ay kakini. Aduga nang nasum, maabu nanggi atomi oy hanni kanja basay. Si Hairaga, makaurido di yetselamba mamayado, fat hadok duna, kambatuan gi mabuk to the fauring lingsanki. Kambaton mayadagi ikheng kaya othorakli mabuk to paisin jaduna khuru khuda kunduna laimai da pham tharakli thekpa su pham tharaktuna kambaton gi makhuta ta paiduna sigi khuchina natra ngasai aigi kondorai bo sokhiba si hairaga makhutu laimai da thamduna nunga ma paiduna ihing naing sana pungtoi toyo makai pup chudakli kambaton saina do khang bangam da laurakli Mahak na laubagi maya ka thorak paduda makanao duda makhut tingzinduna maray do tapairaga maya itigang da sang na segairi hairaga kisi kisanki Kambaton di kizana Kambaton buwa suk kizana hingna na suktam Kambaton di kizana hingna suktam tino ot pasida asok pa mayam gisay na khang bangamdraduna thawai thakri Kambaton sire khanglabada Tikpasu hingsaba amagum khangna noklam laga fan chongdono mayum may kay pangkri ngasidi matup tare thokna kaklamba tauda mahangna halam liba phiwam duda adumak Kambaton hoigi maning thongdu huntok laga thamlamli thekpana kondora ibu pungkak saurakli ngaidigi khanjarakpani angang oijarabasu kondoray na nupa amataga sanaminadaba nupi kakapunduna hara oraw sanajaba ubada kondoray gi manak nangninglabasu upay laikidi kondoray gi manak nangalayna naba upay tirakpada masina parani khanduna asuk kuibasi maya mangda nupi sasinadunu wana khanglaklibani Maikhum mamagi mathakta Maikhum thiekpa tasengna angawba haibado oiri mathangi numitni Kambaton gi nupi ani na nongan baga fibam amada kap lauba tauba duda laikai miyam su kai daurage khanna sensin narakpani adubu Kambaton na makhoi gi maning loma duda siraga taramba fibam du ubada ayu angan baduda miyam pumba masamana chap yongi karino ni kullai kai sida tauri basibu ayana mahai mi paina na sonai upai di laiti Kambaton gi mathau mangamsu adumak langla langsin thigal uba tauda loisan bikri nong manini gi matamam su haukri thek payaw na mata ahumdo hanagi matawgum singju saba thorakli senuna ta Kambaton do okti haibabu magi misido nongde nungaiti pakpisu asengbagi aduk tamthina hatok piramlibadudi nungaiti karamba thamoi pandaba miyoibu oiribsano onthokna khangning-khreda Kondorayna Kullay kai sida mihathina halam liba singdusuna miyoiduna oidoini hek khanglakbagana thanga ma pairagana thekpana kondoraya yarese saramdai sida misi minagi wari sanagumsisi yai mabina amu khangdre susa kulse mata taure ko mi ni khangde lai ni khangde kibu kire seksin laino Tanjaduda khabaga thoibaga su changlakli thekpadi makhoi lakani haiba khangdi dorai hoina su haidi khabana prapap laklaga kondorai gi manakta famkhibadu ubada tominna khutum tai kondoraina ta khaba aikhoi ni hek thengna bu khodingi aina du sungai ri sikarigino
Nongmata nangna hana sulakpiyo ita mayamgi mamangda aisu sauktoksage khabana aisu phanangan na laknabadi hotnabani ima sonjilaklabani na ne sak amuk thong amuk tau hekta yadaba ithandaga oibaga aduisu mathakta sigi mahasoi se laimina yedana kem kanabana magi khanjabam su yauribani ko mayam sigi marakta thoiba mataugi waduda mamit paini yenglakli pakpina aduna takpadi yumdo mi wale takpani gyan taba phari ko takhaba khabana aidina hana hairabani noina taibe masini yaba kauba leitri matam khara laiksida hailai mahanabu yaradina aigidi haujik pukhrasu yaida khabagi waduda thekpa singju kharai mataududa pakpina manangana pop pop thabiduna tapna sawoisi thekpi nangi ngaktani amuk phunni thekpa sunok sinnaduna aboki singju sa haumandana aidi sor honbaga kaurure magi waduda mayamdu wa alauna noi thoiba seirak tu thattuna makha tarakli ado kang sanawi yengba salusidana yabra noibo senu khali khali au ya ye ta thoiba salusi karam kandai sanani haige thoibana kuiraroida khare leraga silakto mali pau hek phangbaga ne hairaki khabadi kang sanabagi wadu kondoreida tapna haudoksage khanbani thekpagi mamangdadi hainingdrabani karigino khangdi thekpa simana iya yaningdi adubu matauna haudokhrabani na upai leiti thekpa sulakadra khanbada mahak wakhal nungai jadi kondoreiga thekpaga si nakna loiha ningdabani adubu karamnadi hairuni shumna wari ngehak sanaraba matungda kondorei hoisu sangkri khabaga thoibaga su halakli mayumda lakpagi lambida khabana kang sanawi wado kondoreida ingna tapna haigina tawanaina nangna khali khali hekta haidoki thoibana ado hairaga kaidorage atopa amata su yawbana tikaino khabana karigi atopa yawdaba thekpi haibra tinbi haibra ma yawridu nang udro magi mamangda hainingdabani aina nupani khangde nupini khangde thoibana is yam paktaba tawrakunu deibungo nasaktu yengde nupa wijerabasu nupi ka chap manariduni kaino kem pakhalu noingo khaman ga saubiranu matang sadana nupi sabidaga khaman nanaga tawri salu thoibagi mawongduda khaba wa makha taba talladuna tumil laikri numidangi matamni sak tokpaga hathu athu haugatki tawi thekpadu mataududa mama arubina numidang hek yaurakpaga nangna nasadu ilai hilai tadabugum tawribadu karigino aina yengidana sumyengmani sak tokpaga nakhuchu lupthoklaga kada sangkhraga thong hekte lonsenkini nangnaga hangaga tumosu yaroi numidang bu hek yaukrabadi bakhola mata haiba yadribasini nangna tawrise kainoba nangna tawrise ha thekpana as aikhoi masi mapangang ngangadabani tumamdai sida ho kaisu tawdiye nganna tumningbagi sasal uisanbani karibu tawdorigi khara ngangabani ne yare ai tumurage thekpana changkhibadu yenglaga amowi matomta sonjawi tahuri si engoni masibo aibo karam haina ngangna ne numidang hek yausilakpaga hantak maraksina maning maya yena khaluka hasina mi isatpagum srot tawrakliba halgoi silakpaga isase pangkida kira masida isida mana thonglon silaga tumkhibadagi kauba langba tararoi itomta ahing kimandana tumba yarakriba sikuirabani ai sumi handak marakti makhoigi imungsi hanaga manadaba matau khara uba fangi yana khalu khada kanagumba kharang ngarang ngangnabagumnasu kiri matau kaya thengnarabani masi thekpana lai sanarubadagi thoklakpani mahakna marak sa onduna punna mathau samina khiba numit oijarabasu atai atopa numittadi mathau pidabana thawai singdu machinjak matha niraklibani thengjilaklaba matamduda thekpa thongdo makol togaldana hanglaga thoglaklare hairaga thawai singdu bu kauba horei mangni he kaurakpaga watolda amadi saijin sayada naptuna lairamba thawai singdo ngarang angladuna magi mamangda leplari makhoi hek lakpaga thekpa pau lauba khonjelda karigino nakhoi ni yum siramathi phonglibasi nakhoi lai haiba khangalibra aina noigi nachinjak na tha yamdrabasu khara dum tamli nakhoi ikheng khaurangi haiba ai khangi adubu nungtigi mi hatpadi karaidigi yaradagi toina misi mina hek thoglakpada akhang ai soidana tanarakani matamdudadi aisu hingoi noisu amuk hanna saphong bangamloi
aduna aina piriba sak sadum khara khara do saraga khangba tamo thawai singdu magi wado yaningdi haibago mamit mana irang irang langba makai maikhu oi kari oi magi akoi da koi pai pai duna lei matau du da yaroi khanglara duna thiekpana phari ngasi gidi khollai kai sida koi chatuna akiya khang pijaruro laibak thiba kanano na khoina thawai lawjaruro adubu tamthina hatpadi yaroi isam chamami si malalamo aduga toina su tauba yaroi mahangna sumni hek hai khibaga thawai singdu akiba khonjel kayada ngangladuna koi pai pai na khri makhoina thekpagi konthong hek lan thorakpaga taubu hui kayana kappa hongarakli hui kappagi makhol tabada tumba yadraduna lairamba nakpagi yum singdi aki tu jungba poknari ngasina amukari thoklaga ba khanbada khulladugi mayai oirap laiba yum tompok amadani lukhrabi mama masyada yamna wana laisabani haying nongyai sida makhoidi haujik sak thongat pada mangairi ngasaim khai masanu pa sina migi pot khara thang hiram nala khara seng taururaba matung seng wala ra purakpu oibana pongdo asuk thingkhibani mamana sakhumda maikhu wa ka makai mai sak pui sak ta pui tauna sak tu wa na thongli mangol dhari dana makhut punsina duna awabana hinman khibana ahing ni kaw makai makhoi punsi mahing sibu khallaga mapi tup tup ta na khalli mangna shumna lairingai konthong mapala du da mamana makhwang ipon pol lep laga lairambadu ubada ngaksani karino ni sakhum de lehobo mamana kamdauna konthong sida lairam libano mahangna wakhal lamat tauringai mama thokiba khangaudrab ra khalli famlambadagi fug hawgattuna wakhal itau tauda thonga lomda ima idana kauraga ima kadai dano kaidawrage singthibro ai theklage si ima saktu yenguroso si hai duna adum thoki mama gi saglo lauri bidudi machana kauri ngangli bodo karimada khumakpa natti tuminna dum leptuna lai matau sida mahakitang to oirabasu gyan taba yarabani adubu takhidri shungkremak sumisum haiba mama gi saglo lauri bi fatraba thawai sina ngai haki matung sak loiraduna mamana ibunga sak loire sathok lasila o isa waram lani sak si sarga ningthina pothajaro tarabro nangbo imagi thoiba tumlabrani nangbo shumna kauri adubu machana sumkhum khumlak pataudabaduda tumthagraba jala khanduna machagi kada sanglakpani adubu kaduda macha lairamdabaduda hanagum sak ngaiba oina mapanda soidana lairamlagani khanduna mapa lomda tholakli mahangna thoklakpadadi machadu laiba udabaduda ibunga haidana kauraga akoibadu koyeng yengli mamai thangda ure makhoigi thongalgi gulmohor pambidugi usamada thauri yanduna lairamni bado mamai bi madu swai lawi miul sengatkri soli machagi manak tamnu sensinduna machagi makhongdubu ngamboi ngamdoboi ngakhalli adubu upai leiti machaduri thawai thakrabani machabu kauduna angaubigum kapchari imagi bungo nang natauramliba sibu karino nang imabu nungsidrabaro karigino imabu thadokduna chaliba naujariba isagi kokthakta lairaba henmanbana awana kaya thangatpasida ichabu puba ngamdraduna awaba sikoknanaba punsi sigi nungaina tungkhom talabrane he imagi nakta amuktadi halakhone imagi bungo karigi pungmin paumin nalamda sumna chatpano yumdompoka oibaga ahinga thengba oibaga kanana su thaudok asi khangkhidri maki tengthakol su tabi khidri ngehak kaplam laba matung maksu adumak macha kainabagi maisak to puba ngamdraduna laimaida bom tu tharakli khudakta thawai thakredo thekpana sanaba thawai duna misum tauduna kaukthok laba matung maki haksang da song sinduna ikheng pumba thaktok laba matung maki lengbang da yalak kiba khudai duna thauri yan chenduna thamlambani thekpana hai kibagom isam chama misidi malhalli bani mathangi numitni nongan ba fanak kuirabadu fauba mama masadu kanamtana thengnarakti yumdom pok oiba mi satpa watpana
fana kuiraba siphauba khangdabani sak saba tongnarakpagi nungsagi maisa khangba oina hangsik langba ngahau thongnarakpa kharana uraduna sinchannai madudagi laikai miyam chu taklori masani padubu lauthabiduna mama masagi aroiba mathau bangam pangthoknanaba laikai miyamna sem sabikri laikai miyamno nungaitana sonai mama masadang khangpok sida wana leisabani awana henman khibana waraduna mathanta sijariba sinine mama sonbi sisu masagi matau sida puba ngamda adumak machagi matung inkri onthokna nungai khidreda shumna nungai ti haina mama masagi mathau mangamsu laikai miyam sangduna loisinbikri matam khara haukri nongmadi kundora yamadi khaba unabada itha thajadana khabana sumna hanglakhi abana kundore noigi thekpi haibro kainodo asingbugi nupi sabiro haidi nongmata nipadaunaga tawraktabraba kundoraina askari watano da takhaba mi nupadawna marakta tawrakpadi hairunu masagi mamingtu fawna thekpi adana mathanda onjarabani mamanaga imagi ibungo hairubuga yaba natti saudana sara henmaga yaukraponi kaidawrage ta khabana adubu khangang hangaiduba khabana kashu tawdeda shumhangbani noigi narakta adum yaubududa kundorai noktuna tan sadradina mayum pankrebabu khangpoteda mana khali khukatuga shumna numit aduma su adum haukri kang sana baset kadaba nongmani ni watlingai matamni sana jabe mata uhumdo pukri achaubudu da firol suna kang sana bachat pagi wari sanari pakpina aikhoi setpada ise thekpi sa yaugi haibani ko amuk haidradi fajararot warauga liduga senuna hoini sumine kaubu kaururi aidi aikhoi karam kanda chatoino karam kan chatoino na adum hangaga leirabani pubidrabadi papuni kamai toksi haino kundoraina kamai tawsi hainu bu kaino kaidoruni haigya adum chatminaba tabani kamai thamlamdoino pakpina hoida nupi sajaraba sumadi nupani kaino thengna hala asu ma yaurabadi kharadi phaidana adui sumathakta senu ibanina nang amuk thindok thinjin tawdui saru nangadi thongal amani dang chatnaraga leibanina ne ai khoina amuk thinadrasu maga hanmina khiba yarani senu pakpi punna hoine haigummadana aduna phare horen haibirurasi adudi sumna haina aduna mata ohumdo hora fi suba makha sathaki kang sana basat kadaba nomini ayuk nganta adigi nupa sungaire nupi sungaire ngasidi mata amada maki semnari khaba su nupa mana phajom pumya lili khwangda sarai hangama pal machugi amana laksinduna yamna liyamna lamnga na lakli kondorai su samtakna yamna ingna keseragli amambaduda magi senglongna inna ngantoiri thekpidi kondorai gi phajaba ubada masado mathak makha oli kondorai bu yengbada awaba ma oiri mataududa mayamna nupi sabi sari bani haibasi singna khradra janju pakhalli sumkang sanaba loiraduna makoi pulam hara wari saduna halakli khabaga thoibaga na makoi bu tinbirakli yum phawba dum tinbige haibani adubu makoi ahumna thinge noi hanbada thingkhini kunjin phawbadang tinbiro adudagi sakkadabasu sangdre haibadagi kunjin phawba tinbiramduna khaba amadi thoiba su hankri makoi mari su wari sana lakpana senu amadi pakpi su mayum yauraduna kundoraiga thekpagada fajana satminaro hairamlaga makoi ani su sangkri hausikti kundorai amadi thekpa makoi ani khak amambaduda lakminari kundorai di yum yamningbana gam chatli isi thekpia kana chasilao yum yamningbana loire ai tumsu yam tumningi khara thuna chasi sumna haidana gam adum chatli adubu magi khudangdo thekpana ta pairakli kundorai kaino khanna yengthoraktuna kaidorage isi thekpia kirabro thekpa kundorai bu mitabi henkalakli saram chatning bagi ikhau langba poglakli kundorai phagi dagi hainarakri salasi isi thekpia kaidorage thekpa nupa khonjelda kundorai ai nangbu nungsi kuire ai nangbu ningjarakpa ai nupi sabi natti ai nupani tasing nupa nangga nakna laiminaba yananabagidamag aina asuk kuiba sem nupi sabi sasinaduna lakpani adubu ai ngasidi ngamdri aigi nungsiba se nangna khangbiyo
si kundoray si haiduna kundoray gi manak nang nasang silaktuna mamaido pai silakli kundoray hainadana thiekpabu sauna inthoklaga mamaiduda khupakna thacheli aduga sauna ludaba thabakto aingonda satke khalakana miyamu namthak tawba nangbu aina nungsigadaba nati aduk sauba namthak tukache thoi thiekpa sauningna kundoray gi mamaiduda khupakna shafu kana thajinduna mafi marol segaiduna namja nam thiknanaba honarai kundoray upai leitraduna kapna kana laige aibo mukta kanbiyo haiduna koirau lauri tanjadu maktada karomdagino khangde khaba sang silaktuna thiekpabu khongpakna khangkau kauthoki aduga mamai mamit khangda kinna thinjalli thiekpa sukhabada makhut halakli adubo asawbani hen khibana khabagi pangau hena hakri thiekpa mamai mamit ikai laimai da taraga laikri thoibasu sauningna phujal khaba kundoray gi manakta sanglaktuna magi makhwangda yetliba fido lokthokduna kundoray bu konsinbi pakat kanu aila asiri kaisu tawroi ailai nangidamak kapkanu kundoray piroi na bamit yengna khabada yenglaktuna karamna ta khaba laglibano nangyumda sekretayna ta khaba laglamdradi ai khabana kapkanu aina nangbu natuna masuan gadabana tikundo kundoray na karamna lakpanu karamna khanglibanu sum hangbaduda khabasu asengba haidorakli nongma khabanu kundoray bu unaba laki numitto thoibasu yaurakti mathanta lakpani thabak ama chatlobadagi lambi thoi khanduna kundoray bu unage khanduna saglakpani khabana lakpadu thiekpana lapna urami thiekpa mayumdagi parap thoklaktuna khabana halakadaba lambida khababu ngaiduna laiki khabana kundoray unarraga halakpada lambi nakalda ukhamada thiekpa famduna lairami khabana suui khabana manak yausilakpaga makhut khattuna khababu khami khabasu kundoray hoiga yamna nakna punbaduda kaisu khanda nokmi tawduna kaidorage se thepia kana ngairaminu sida nathandaga phamlisibo maki waduda thiekpa akhaba minok amaga loinana khabagi manak nangna sangsilaktuna manakong mayada sirulai kayoi lumlum lawani pa amagi konjelda kundoray aigini ma aigi nattana kanagi su oibe yaroi asuk kuina saklo naman lawduna aina mabu sanglibasi ari mataba yaroi magi wakhal nang khudak sidagi thadokadabani maga unabang nasina aroiba oyu natrabadi nangi aphaba oiroi khaba numitugi thiekpagi matawdu angakpa pokri asuk kuina namthak tawramba sigi khanbada kundoray gi khanbada su amukki henemi paiba poki masigi wari asi laibanani khabana nongma kundoray da thiekpa sita sengna nupi sabira hangkhibadu thiekpana yamna haina maikhum uptuna sanaramba oibana kundoray hoida nattana kanamtana mahaki asengba khanglamdabani ngasi haujik thogliba sigisu amuk makha tarakli kunjil phawbu kundoray khoibu thinbiramlaga makhoi ani su chatpa hawraklabani lambi da lakna khabana itaw kundoray khoidu yaukraba jala amukte yengbiru siro thoiba matawgi waduda paini yenglaktuna kari sanarige prabhu phanyam laklabani ai khoisi kunjil da natro thambiramido tumbu tumamani kaisu pakatpirurano khabana thiekpa haibaduga satmi nakhidoribani hai sinu hoile horaga amukte yengbiru sitaw ayam pakali thoibana asnupi sabini mi taw nangbo kem pakaningai oidin yam henjalakanuko khabana itaw mak nupi sabinati mak nupani kundoray bu yam pamjaba misakma aina nahan makai wafam sinangonda haidoktabani nangna thajabiroi khanbagi si haidana khabana mangonda hairakibadu thoibada wari liduna khangalli matawgi wadu tabada thoibadi angakpu oiri matawna hairibo famsina summagadi kundoray khudong thiba soidana tagani khanduna makhoi ani amuk halakhibani kundoray su haujikti waram pumba khangli makhoi sumne lairingai senuga pakpigana laikai miyam khomduna purakli laikai miyam do thiekpana makhoi utsairam libadu senu khoina tambadagi khanglabani thiekpu ubaga laikai miyam do hainadaba heladuna thiekpu pangphu da phujalai nan makai makhoi da namthak tawramba oktaba haiduna sai ngangba sulepti
mayamduna khamtoktuna mama amubi machagi nakta sangsilakli aduga machagi mamaida khupangna on tharaga asuk chopa thabak sinang mangna tauramlaba ko miyamda nattana nama ingonda phauba sukkuiba matamse minamduna lakpa nupi macha amagi hangtaki kaisu nattabadan masagi sakham lotuna miyamda lila sanaramba nungsi pami isam samna haibada kari kai maduda yaraktraga sunupi mathantara asuk hangoiba litchatsi aimaki isana chalamlaba thui isani hainingde sigi maraksida thiekpana amaiba tamluba tangbi khulgi amaibi saurel sulaklammi thiekpana fattaba mahai tamluba amadi khulsida tawkiba pumbadudi makhoi khanglamdabani amaiba saurel laktuna karamna mahaka thengnakiba amadi thiekpana tawkiba pumba miyamda tamduna khangalammi saurelgi thawai kanbibagi damak tawbimal khangbo oina thiekpana haijabadu yabi khibani adubu mahaidu tamlamdai amadi tamba loiraga mahakna mayum halamdai matam phawbada mangna tambi khiba mahai asi fattaba lambida sijinnaba khak yaroi haibada nattana fattaba lambida khak sijinnaba yaroi dana tattana haija khibani thiekpana satkrabada saurelna laimi thanduna yenglakpada pumnama khangki mahaki wa thawoide mapu masak khangdi kullasi mahangba tare khalladuna asau pareino miyamna pumnama khangaluragi khanduna numit humni si sangna mafam asida lakhibani wafamdo tabada mayamdi mathabak yainari mama amubidi tuminna murti yamagum leptuna laikhi asawbuni henanbana mayamaduna nungna thombo makhata na amuk thiekbu phutharakli halasi phawba khainaragli amaiba saurelna amayam amuk tangai kho aigi wasi matang tabi kho makbu hatlabadi mahakna tawramliba thabak ado kanana loisenbigani madu loisenrabadi kholse kontak lansigani tuna mahakna mapung phana madubu loisilhallaga mayamna phagani haibado tawbiyo Karamana kuldagi tantoksi hairi, karamana hato kibana matiksai hairi, marana mapot para batekpa, mangak mongkat pangamda ing nahing maraktan montaduna dumlay, kandiyo haiba wahay sipaw wahay bangam kidri. Mama amubida laikay miyam na karimo laybagi hanglagling. Amubina asuk pataba isa sibu isa ni nung sinihaydana ay nagkalubagi itik natre laikay miyamu mang nabatawra mamahakti ichani hayduna sukakkalin karoy isa nung sirabasu maral na mapot para ba mabukalaga kung si mang tak na bani ay gimot hayragadi kung sidagi tantok bigano hacho hatok bigano madugimot kul sige lampak sina mahakpo sidri pawak pang tingduna tambiyo maduna magi matiksaba serak oigani amubigi wadu da mayam suyanari amubigi khanbada amuk sunungaiti adubu thauna favini haiduna sulaungnarakni sumna mahakna tawramliba thabak adu loisil handuna mahakpo ahing adu matada kulwi lampak mayayda pang tingduna thamkri Habasu kundora ibu mayum da puduna thoiba makhoi ahum hankri kulladu haujikti misimina thukidri hanugum nungai na pankri maral na mapot para ba thiekpadi sidri phau khulgi lampak mayai da pang tingduna laiba taki amubiju masa phattaba puklubagi mapunsi supat ningamduna lenki khabaga kundora igadi nungsi wai thungnaduna nungai ai fana panki Matang asida wari si mapung pano loisin jari mayambu amuk ka nabika si NBS na ikong no na kurum jari.